El grito de mi madre rompió el silencio de la noche como un trueno en la tormenta. Luis. No. Dios mío. No, mi hijo. Mi corazón se detuvo cuando vi a mi hermano mayor. Miguel. Con los puños cerrados. La cara roja de furia. Y en el suelo. Tirado como un trapo sucio. El álbum de fotos que había escondido bajo mi colchón. Las imágenes de Jorge y yo. Abrazados en la plaza mayor. Besándonos a escondidas junto al río Tormes. Ahora expuestas como un pecado mortal ante la familia entera. Eres una vergüenza para nosotros. Escupió Miguel. Y en ese instante. Supe que mi vida en Salamanca acababa de desmoronarse para siempre. Me llamo Luis. Y crecí en una casa llena de hermanos en las afueras de Salamanca. Donde el aire siempre huele a pan recién horneado y a las acequias que riegan los huertos de cerezas. Éramos 6 chicos, Miguel el mayor. Luego Carlos. Antonio. Yo en el medio. Y los pequeños Javier y Pablo. Papá trabajaba en la universidad como bedel. Limpiando aulas donde los estudiantes discutían sobre Cervantes y el Quijote. Y mamá cosía vestidos para las señoras de la plaza del mercado. Era una casa de hombres. De risas roncas y partidos de fútbol en el patio embarrado. Pero también de silencios pesados. De esas miradas que decían sé hombre sin necesidad de palabras. Los otros chicos amaban chicas. Miguel se casó a los 20 con una morena de ojos verdes que olía a jazmín. Carlos salía con la hija del carnicero. Y hasta Javier. Con 13 años. Ya soñaba con las curvas de las turistas que paseaban por las murallas. Pero yo. Yo amaba chicos. Lo supe desde que tenía 12. Cuando vi a un compañero de escuela. Alto y delgado. Con el pelo negro revuelto por el viento de la Sierra de Francia. Y sentí un nudo en el estómago que no era hambre ni miedo. Sino algo ardiente. Prohibido. Que me hacía temblar las rodillas. Salamanca es una ciudad de piedra dorada. De catedrales que tocan el cielo y plazas donde los enamorados se besan a la luz de las farolas. Pero para mí. Era una jaula. En casa. Hablábamos de toros y de la Semana Santa. De las procesiones donde los nazarenos arrastran pasos pesados bajo la lluvia de pétalos. Nadie mencionaba el amor como algo que pudiera torcerse. Como un río que se desvía de su cauce. Yo fingía, reía con las bromas de mis hermanos sobre las chicas del instituto. Compartía cigarrillos robados detrás del convento de las Ursulinas. Pero por las noches. En mi cama estrecha. Soñaba con cuerpos firmes. Con manos callosas que me tocaban sin prisa. Con labios que sabían a vino tinto de Ribera del Duero. Era un secreto que me comía vivo. Como el moho que trepa por las paredes antiguas de las casas vecinas. Lo conocí a Jorge en mi primer año de universidad. Yo estudiaba historia del arte en la Pontificia. Arrastrando mi mochila llena de libros sobre Goya y Velázquez por los pasillos abovedados que olían a cera de vela. Y a tinta vieja. Él era de arquitectura. Un salmantino puro. Con la piel tostada por el sol de los veranos en las dehesas de Salamanca. Ojos verdes como los prados después de la lluvia. Y una sonrisa que cortaba el aliento. Torcida y juguetona. Como si supiera todos los secretos del mundo. Nos cruzamos en la cafetería de la Plaza de las Úrsulas. Yo con un café solo que se enfriaba entre mis dedos temblorosos. Él pidiendo un pincho de tortilla con esa voz grave que resonaba como el eco en la clerecía. Oye. ¿Tú eres el que dibuja los grafitis en el puente romano? Me preguntó. Sentándose frente a mí sin pedir permiso. Negué con la cabeza. Ruborizado hasta las orejas. Pero él rió. Mentiroso. Vi tu firma, lobo solitario. Me gusta. Suena a flamenco gitano. Desde ese día.
Fuimos inseparables. Paseábamos por las murallas al atardecer, cuando el sol teñía de naranja las torres de la Catedral Nueva. Y hablábamos de todo, de cómo Franco había dejado cicatrices en las familias. De las fiestas de San Juan donde se queman muñecos para ahuyentar los malos espíritus. De sueños imposibles. Él me contaba de su padre. Un ganadero estricto que criaba toros bravos en las afueras. Y de su madre, que bordaba mantones para las ferias de septiembre. Yo le hablaba de mis hermanos. De cómo Miguel me había enseñado a torear con un trapo viejo en el corral. Pero nunca de lo que sentía por él. Al principio. Era amistad, compartíamos tapas en el mesón de Cervantes. Bebíamos vino peleón hasta que el mundo giraba. Y nos reíamos de los turistas que tropezaban en los adoquines. Pero una noche, durante la feria de la vendimia, cuando las calles se llenaban de verbenas y el aire olía a uvas pisadas y a humo de barbacoas, todo cambió. Estábamos en el río Tormes, sentados en la orilla cubierta de sauces llorones, con una botella de Ribera del Duero medio vacía entre nosotros. La luna se reflejaba en el agua como un espejo roto. Y el sonido lejano de las guitarras flamencas llegaba desde la Plaza Mayor. Luis. ¿Nunca has besado a alguien y sentido que el mundo se para? Murmuró Jorge. Su hombro rozando el mío. Mi corazón latía como un tambor en una procesión. Sí. Respondí. Y antes de que pudiera arrepentirme, me giré y lo besé. Sus labios eran suaves, con sabor a vino y a sal de las aceitunas que habíamos comido. Y por un momento, Salamanca dejó de ser una jaula. Él no se apartó, al contrario. Me atrajo más cerca. Sus manos en mi nuca. Fuertes y seguras. Como si hubiera estado esperando eso toda su vida. Nos amamos allí. Bajo las estrellas. Con el río como testigo mudo. Y juramos que nadie lo sabría. ¿Es nuestro secreto?, dijo él, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Como los túneles bajo la catedral. Invisibles pero eternos. Los meses siguientes fueron un paraíso robado. Nos veíamos en rincones olvidados, el jardín botánico, donde las rosas trepaban por las verjas de hierro forjado, el convento de San Esteban, con sus claustros silenciosos que olían a incienso, o mi pequeño piso en el barrio del Teso. Un cuchitril con vistas a las torres de la universidad. Allí, entre sábanas raídas y pósters de Dalí en las paredes, explorábamos nuestros cuerpos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Jorge era apasionado. Sus besos como el fuego de las hogueras de la noche de San Antón. Pero también tierno. Susurrándome poemas de Lorca en la oscuridad, verde que te quiero verde. Verde viento. Verdes ramas. Yo me perdía en él. En su risa que llenaba el espacio como el tañido de las campanas de la Torre del Clavo. Por primera vez. Me sentía completo. Como si Salamanca, con sus piedras milenarias, hubiera conspirado para unirnos. Pero los secretos en una ciudad pequeña como esta son como grietas en una fachada renacentista, tarde o temprano se abren. Mi familia empezó a notar mi ausencia en las cenas dominicales, donde mamá servía cocido leonés en platos de Talavera y papá contaba anécdotas de los profesores excéntricos. Luis, ¿dónde andas tanto tiempo? ¿Tienes novia?, preguntaba Carlos con esa media sonrisa burlona. Yo mentía. Decía que eran exámenes. Que el arte me tenía loco. Jorge, por su parte, luchaba con su propia sombra. Su padre, don Ramiro, era un hombre de bigote espeso y manos como mazas, que hablaba de honor y de linaje como si fueran toros en la plaza de toros de las Ondas. Los hombres de esta casa no se andan con mariconadas.
me advirtió una vez Jorge, imitando la voz grave de su padre. Pero en sus ojos había miedo. Un miedo que yo intentaba disipar con besos y promesas. El primer conflicto llegó en Navidad, cuando la nieve cubrió los tejados de pizarra y las luces de la plaza mayor parpadeaban como estrellas caídas. Jorge me invitó a su casa en las afueras. Una finca grande con corrales de toros y olivos centenarios. Solo como amigo, dijo. Pero su mano apretó la mía bajo la mesa mientras su madre servía sopa de ajo y cordero asado. Don Ramiro me miró con ojos entrecerrados, como si oliera la verdad en el aire cargado de humo de chimenea. Eres un buen chico, Luis. Pero cuida tus pasos en esta ciudad, hay ojos en todas partes. Esa noche, después de las villancicos y el turrón, Jorge y yo nos escabullimos al establo, donde el olor a heno y cuero nos envolvió. Nos amamos con desesperación, sabiendo que el peligro acechaba. Pero el placer era un bálsamo contra el frío. Sin embargo, la grieta se ensanchó cuando Miguel, mi hermano mayor, empezó a seguirme. Él, con su trabajo en la fábrica de cerámicas y su esposa embarazada, siempre había sido el guardián de la familia. El que castigaba con el cinturón cuando éramos niños. Una tarde, mientras yo salía del piso con una camisa arrugada que olía a Jorge, me acorraló en el callejón detrás de la iglesia de San Martín. ¿Quién es él? ¿Luis? Te vi anoche en el río. No me mientas. Su voz era un gruñido. ¿Y en sus ojos? No solo ira, sino algo peor, decepción. Como si yo hubiera traicionado la sangre que nos unía. Nadie. Miguel. Solo un amigo. Pero él no creyó, lo vi en la forma en que apretaba los puños. En cómo escupió al suelo. Si mamá se entera, ¿te mata? Y yo no la detendré. Aquella noche, solo en mi cama, lloré por primera vez desde que conocí a Jorge. El amor, pensé, era un lujo que no podíamos permitirnos en esta tierra de tradiciones inquebrantables. La primavera llegó a Salamanca como una amante impaciente, cubriendo las plazas de flores violetas y llenando el aire con el zumbido de las abejas en los almendros del huerto, de Calisto y Melibea. Jorge y yo nos sumergimos en esa efervescencia, robando momentos en los que el mundo parecía conspirar a nuestro favor. Una mañana, durante la semana de Pascua, nos escapamos a la Sierra de Francia, conduciendo su viejo Seat por carreteras serpenteantes flanqueadas de castaños y robles. Paramos en la Alberca, el pueblo blanco con balcones de madera tallada. Y caminamos de la mano por senderos donde el romero silvestre perfumaba el viento. Imagina que huimos aquí, dijo él, tumbado en la hierba con la cabeza en mi regazo. Construyo una casa de piedra, como las de los pastores. Y nadie nos encuentra. Yo le besé la frente, salada por el sudor. Y susurré, sería el paraíso. Pero en el fondo, sabía que eran sueños de niños, la realidad nos esperaba en la ciudad. Con sus ojos vigilantes y sus lenguas afiladas. De vuelta en Salamanca, el idilio se resquebrajó con una carta. Llegó una tarde lluviosa, cuando el Tormes se hinchaba con aguas turbias y los estudiantes se guarecían en los soportales de la Rua Mayor. Era de la universidad, una beca para Jorge en Madrid. En la Escuela Técnica Superior de Arquitectura. Es mi oportunidad, Luis. Salir de aquí. De mi padre. De todo. Sus palabras eran un puñal. Pero intenté sonreír. Ve. Mereces volar. Celebramos esa noche en una taberna escondida en el barrio antiguo.
bebiendo orujo de las montañas y bailando un zapateado improvisado al son de una guitarra desafinada. Pero cuando volvimos a mi piso, el sexo fue diferente, urgente, casi violento. Como si quisiéramos grabarnos en la piel antes de la separación. Te esperaré. Prometí. Mientras él dormía a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las olas del Atlántico en las costas de Galicia. La separación duró 3 meses. Un infierno de cartas perfumadas con su colonia y llamadas robadas desde cabinas públicas. Donde el operador cortaba la línea con impaciencia. Yo vagaba por la biblioteca de la universidad, perdiéndome en manuscritos iluminados que hablaban de amores prohibidos en la corte de los reyes católicos. Pero nada calmaba el vacío. Mis hermanos notaban mi palidez, mamá me obligaba a comer fabada asturiana, diciendo, estás flaco como un Cristo de madera. Miguel. Sin embargo, no cejaba, me seguía a las clases. Me interrogaba en las sombras de las callejuelas. Una noche, me confrontó de nuevo. Esta vez en la plaza de toros. Vacía salvo por el eco de sus botas en la arena. Lo sé todo. Luis. Ese tal Jorge. Si no lo dejas. Se lo digo a papá. Su amenaza era un lazo al cuello. Pero en mi rabia. Le grité, ¿y qué si lo amo? ¿Es un crimen en esta España tuya? Él me golpeó entonces. Un puñetazo en la mandíbula que me tiró al suelo. Y mientras la sangre me llenaba la boca, sangre metálica. ¿Como el óxido de las rejas del convento? Susurró, sí. Lo es. Para nosotros. Jorge regresó en julio. Con el sol abrasando las plazas y las ferias de ganado llenando las calles de mugidos y polvo. Venía cambiado, más delgado. Con ojeras que hablaban de noches en vela dibujando planos bajo la luz de Madrid. Pero sus ojos brillaban al verme en la estación de tren, donde el humo de las locomotoras se mezclaba con el olor a churros de los vendedores ambulantes. Nos abrazamos como náufragos. Y en el taxi de vuelta. Sus manos en mis muslos me recordaron por qué valía la pena el dolor. Pero la beca traía sombras, don Ramiro. Furioso por la fuga de su hijo. Había cortado el dinero, obligándolo a trabajar de camarero en un bar de la Gran Vía para pagar los estudios. No puedo decepcionarlo, confesó Jorge una noche, mientras fumábamos en el balcón de mi piso, mirando las luces de la catedral parpadear como velas en una procesión. Pero tampoco a ti. Intenté convencerlo de que habláramos con su familia. De que saliéramos del armario como los personajes de esas novelas de Almodóvar que veíamos a escondidas. Pero él negó, aquí. En Salamanca. El amor gay es como un hereje en la Inquisición, te queman vivo. El conflicto estalló en agosto. Durante las fiestas de la Virgen de la Vega. La ciudad era un torbellino de peñas. Con banderas verdes y rojas ondeando en los balcones. Y el río lleno de barcas adornadas con guirnaldas. Jorge y yo nos unimos a una verbena en la plaza de la Fuente de las Batallas. Bailando jotas con máscaras de papel maché que ocultaban nuestras caras. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza. Nos traicionó. En medio del bullicio. Vi a Miguel bailando con su esposa. Su mirada clavándose en nosotros como una flecha. Intenté huir. Pero era tarde, él se acercó. Ebrio de vino y de rencor. Y gritó por encima de la música, mirad al maricón y su puto amante. El silencio cayó como una losa, las risas se convirtieron en murmullos. Las miradas en dagas. Jorge palideció. Su mano soltando la mía como si quemara. Luis. Murmuró. Pero ya corría hacia la multitud. Desapareciendo en la noche como un fantasma. Aquella noche. Solo en mi piso. El teléfono sonó como un verdugo.
Era don Ramiro, si vuelves a acercarte a mi hijo. ¿Te mato? Él es un hombre de verdad. No un degenerado como tú. Colgué. Temblando. Y salí a la calle. Donde la lluvia de verano lavaba la vergüenza de los adoquines. Caminé hasta el puente romano. Inclinado sobre el Tormes negro como la tinta de un poema maldito. Y pensé en saltar. ¿Qué era la vida sin Jorge? Un lienzo en blanco. Un claustro vacío. Pero entonces. Una mano me tocó el hombro, era él. Empapado. Con los ojos rojos de llanto. No puedo vivir sin ti. Dijo. Y nos besamos bajo la tormenta. Un beso salado de lágrimas y promesas rotas. Sin embargo, la tormenta no amainó. Al día siguiente, Jorge desapareció. Su piso estaba vacío. Sus dibujos tirados como hojas secas. Y una nota garabateada, lo siento. Mi padre me obliga a casarme con la hija de un ganadero vecino. Es por la familia. El mundo se derrumbó. Corrí a su finca. Golpeando la puerta de roble macizo hasta que don Ramiro salió. Con una escopeta de caza en las manos. Vete. Chaval. Jorge se ha ido a Ávila con su prometida. Olvídalo. Pero yo no podía, el amor. En esta tierra de pasiones extremas. Era un fuego que no se apaga con agua. Los días siguientes fueron un purgatorio. Salamanca, que antes brillaba como el oro de sus fachadas platerescas, se volvió gris. Un laberinto de sombras donde cada esquina guardaba un recuerdo. Pasaba horas en la catedral vieja. Arrodillado ante el retablo mayor. Susurrando plegarias a santos que nunca habían amado como yo. San Juan de Sagún. Patrón de la ciudad. Dame fuerzas. Rogaba. Pero solo oía el eco de mi propia voz en las naves góticas. Mis hermanos me vigilaban como carceleros, Carlos traía paellas los domingos. Intentando sonsacarme confesiones con su charla trivial sobre el equipo de fútbol local, Antonio. El callado. Me dejaba libros de Machado en la puerta. Con frases subrayadas sobre el amor imposible. Pero Miguel. Miguel era el demonio encarnado. Una noche. Irrumpió en mi piso con una botella de brandy extremeño. Y entre tragos amargos. Confesó, yo te delaté. Luis. Vi las fotos en tu habitación y se lo dije a don Ramiro. Por tu bien. Su justificación era un veneno, en esta familia. No hay espacio para maricones. Papá se volvería a la tumba. Lo eché a patadas. Pero sus palabras se clavaron como espinas de un cardo silvestre. Decidí buscar a Jorge. Vendí mi cámara fotográfica, la que usaba para capturar las luces del amanecer en la Casa de las Conchas, y compré un billete de tren a Ávila. La ciudad de las murallas era un fuerte medieval. Con conventos donde las monjas cantaban salmos detrás de rejas de hierro. Pregunté en tabernas polvorientas. En mercados donde vendían yemas de Santa Teresa. Pero nadie sabía de una boda reciente. Finalmente. En una fonda al pie de la muralla. Un viejo pastor me miró con ojos nublados, el hijo de Ramiro no se casó. Huyó con una mochila al hombro. Rumbo a Madrid. Dicen que su padre lo maldijo. Que lo desheredó por un amor de hombres. El alivio me invadió como un bálsamo. Pero también el terror, y si no quería volver. Regresé a Salamanca cambiado. Con una determinación feroz como la de un toro en el ruedo. Confronté a mi familia en la cena de Todos los Santos. Cuando el aire olía a castañas asadas y a hojas muertas pisadas en el cementerio. Mamá había preparado un marmitaco vasco. Pero nadie comía, el silencio era espeso como la niebla del Duero en invierno.
Soy gay. Anuncié. Mi voz temblando pero firme. Amo a Jorge. Y no me avergüenzo. El escándalo estalló, papá se levantó. Pálido como un fantasma. Murmurando sobre el honor de los abuelos salmantinos, mamá sollozó. Persignándose como en una procesión del Viernes Santo, mis hermanos gritaron. Un coro de acusaciones que resonaba en las vigas de la casa. Solo Javier. El pequeño. Me miró con curiosidad. Sin juicio. Miguel. Por supuesto. Fue el peor, eres un traidor. Por ti. La familia se desmorona. Me fui esa noche. Con una maleta ligera y el corazón hecho trizas. Alquilando una habitación en el barrio del Garrido. Cerca de las huertas donde crecen los tomates maduros. Allí. Solo con mis pensamientos. Cavé en el pozo de mi alma. Recordaba las palabras de Lorca. Que Jorge me recitaba, el amor se hace visible como un milagro. Pero se rompe como un cristal. ¿Había sido todo una ilusión? Escribí cartas que nunca envié. Páginas llenas de anhelos y reproches. Perfumadas con el romero que colgaba en mi ventana. Trabajaba de noche en una librería antigua. Rodeado de tomos polvorientos sobre la Edad de Oro. Y de día buscaba pistas de Jorge en los foros de Internet, aún novedosos en esa era, o en las reuniones clandestinas de la Asociación LGTB de Castilla y León. Un grupo pequeño que se reunía en sótanos húmedos para compartir historias de rechazos y triunfos. El alto trago llegó en diciembre. Durante la Nochebuena. Estaba solo en mi habitación. Con una vela parpadeando sobre un plato de uvas pasas. Cuando llamaron a la puerta. Era Jorge. Demacrado. Con barba de varios días y una bufanda raída alrededor del cuello. Perdóname. Dijo. Cayendo de rodillas en el umbral. Mi padre me encerró. Me obligó a firmar papeles falsos de compromiso para alejarme de ti. Pero escapé. No puedo casarme con una mujer, no cuando te amo a ti. Nos abrazamos. Un torrente de lágrimas y besos que borraba los meses de ausencia. Hicimos el amor esa noche con una ternura renovada. Susurrándonos promesas en la oscuridad. Como amantes en una zarzuela de pasión prohibida. Pero la felicidad fue efímera. Al amanecer. Mientras preparaba café en la cocina diminuta. Sonó el teléfono. Era don Ramiro. Su voz un rugido, te lo advertí. Chaval. Si no lo dejas. Le cuento a tu familia lo que vi en el río. Colgué. Pero el daño estaba hecho. Jorge. Oyéndolo todo. Palideció. No puedo destruirlo todo. Murmuró. Vuelve a Madrid. Termina tus estudios. Pero él negó. Tomándome las manos, lucharé. Por nosotros. Juntos. Planeamos confrontar a nuestras familias. Una cena en terreno neutral. En el mesón de las monjas. Donde los muros de piedra guardaban secretos de monjas rebeldes. La cena fue un desastre profetizado. Papá y don Ramiro se miraron como gladiadores en el anfiteatro. Mamá y la madre de Jorge sollozaban en silencio, mis hermanos formaban un muro de hostilidad. Esto es una abominación. Tronó don Ramiro. Golpeando la mesa hasta que los platos de lechazo asado temblaron. Miguel secundó, Luis siempre fue el débil. Lo arruinasteis. Jorge se levantó. Su voz firme como el mármol de la fachada de la universidad, los amo. Y ese amor no es pecado, es lo que nos hace humanos. Pero las palabras cayeron en oídos sordos. Don Ramiro arrastró a Jorge fuera. Y en la pelea que siguió en la calle Nevada. Miguel me golpeó de nuevo. Esta vez en el estómago.
dejándome sin aliento en el suelo helado. Semanas de silencio sepultaron nuestras esperanzas. Jorge se mudó a un piso compartido en el centro, trabajando doble turno para pagar la renta. Y yo me hundí en la rutina, dando clases particulares de historia a niños adinerados que soñaban con ser toreros en lugar de eruditos. Salamanca continuaba su vida impasible, las campanas de la Purísima tañían las horas. Los estudiantes llenaban las tascas con risas y sidra. Y las procesiones de la Candelaria iluminaban las noches con antorchas. Pero para mí, era un exilio interno. Un vagar por plazas que ahora dolían como heridas abiertas. La traición vino de donde menos lo esperaba, de Javier. Mi hermano pequeño. Con 15 años. Él había sido mi confidente silencioso. El que me cubría cuando escapaba de casa. Pero una tarde, me encontró en la librería, hojeando un libro sobre el amor en la poesía barroca. Luis. Sé lo de Jorge, dijo. Su voz un susurro. Y. Lo siento. Pero se lo conté a Miguel. Quería ayudarte. Pensé que si lo sabían todos, te aceptarían. Su inocencia era un cuchillo, Miguel. Enfurecido. Había ido a don Ramiro con pruebas, fotos robadas de nuestro beso en el río, y ahora amenazaba con expulsarme de la herencia familiar. Con denunciarnos por escándalo público, en una España donde la homofobia aún acechaba en las sombras posfranquistas. El clímax estalló en la Plaza Mayor. Una noche de viernes durante el mercado medieval. La plaza bullía de puestos con miel y embutidos, de juglares tocando laúdes y de parejas bailando al son de un tamboril. Jorge y yo habíamos acordado encontrarnos allí. Un gesto de desafío. Pero el destino intervino con crueldad. Miguel y don Ramiro nos esperaban, flanqueados por un grupo de amigos, hombres de bigotes y chaquetas de cuero, oliendo a tabaco negro y a rencor acumulado. «¡Fuera! ¡Degenerados!», gritó Miguel, lanzando una botella que se rompió a mis pies, salpicando vino tinto como sangre en los adoquines. La multitud se arremolinó. Un muro de curiosos que murmuraba maricones y vergüenza. Jorge intentó protegerme, su cuerpo frente al mío como un escudo. Pero don Ramiro lo apartó de un empujón. Rugiendo, «¡Eres mi sangre! Pero has mancillado el nombre». En la confusión, un puño voló, no sé de quién, y Jorge cayó, su cabeza golpeando el borde de una fuente. Un chorro de sangre tiñendo el agua clara. El pánico me invadió. Grité su nombre, arrodillándome a su lado mientras la multitud jadeaba. Y en ese momento de caos, vi la verdad en los ojos de Miguel, no ira, sino culpa. Un abismo de arrepentimiento que lo devoraba. Llamé a una ambulancia. Y mientras las sirenas ululaban por las calles estrechas, sostuve la mano de Jorge, murmurando, «No me dejes, amor». No en esta ciudad que nos vio nacer. En el hospital de la Plaza de los Leones. Los médicos cosieron su herida, nada grave. Dijeron. Solo conmoción. Pero el daño era profundo. Aquella noche, en la sala de espera con olor a desinfectante y a café quemado, enfrenté a mi familia. ¿Basta?, les dije. Mi voz quebrada pero resuelta. Si no nos aceptáis, perdéis un hijo. Y un hermano. Mamá. Con el rosario entre los dedos. Fue la primera en ceder, me abrazó. Sollozando mi niño. Perdóname. Y papá. Con voz ronca. Murmuró, tal vez Dios tenga sus razones. Don Ramiro fue más duro. Visitó a Jorge en la habitación del hospital. Solo. Y horas después,
Salió con la cabeza gacha. Me equivoqué, confesó Jorge más tarde. Con vendajes en la sien. Me dijo que si te hago feliz, él también lo será. Que el amor, al final, es como el vino, envejece bien si se cuida. No fue perdón inmediato, las heridas de la homofobia son como las grietas en las murallas de Ávila. Profundas y eternas. Pero fue un comienzo. Meses después. En primavera. Cuando los cerezos del parque de los jesuitas florecían en nubes rosadas. Jorge y yo nos mudamos juntos a un piso en la calle de los Libreros. Con vistas a la biblioteca de la universidad. Terminó su carrera diseñando un proyecto para restaurar los claustros de San Esteban. Y yo publiqué un libro de relatos sobre amores ocultos en la Castilla medieval. Inspirado en nosotros. Nuestras familias. A regañadientes. Nos visitaban, mamá traía bizcochos de anís. Don Ramiro compartía botellas de su mejor vino. Y hasta Miguel. En una cena tensa pero esperanzada. Levantó su copa, por los hermanos. Sean como sean. Salamanca. Con su piedra dorada y sus ríos susurrantes. Se convirtió en testigo de nuestra redención. No fue un final de cuento de hadas, aún hay miradas torcidas en las plazas. Ecos de un pasado intolerante. Pero fue humano, un amor forjado en el fuego de la traición y el rechazo. Templado en el perdón. Hoy. Caminando de la mano por la Plaza Mayor al atardecer. Con la catedral velando por nosotros. Sé que crecí en una casa llena de hermanos que amaban chicas. Pero yo encontré mi propio camino. Amando a un chico que me enseñó que el verdadero coraje no está en las arenas de la plaza de toros. Sino en el corazón que late. Vulnerable y libre. Bajo el cielo de Castilla. Y así. En esta ciudad eterna. Nuestro amor florece como el romero en las sierras, resistente. Aromático. Eterno.